Tebda ass n lexmis i temdint Umecras, lwilaya n Tizi Uzzu, tafaska tis tmanya n ccna atrar neɣ moderne. D tafaska i d-ihegga uxxam ilemẓiyen akked tidukli n uxxam ilemẓiyen Umecras s lemɛawna n tnemhalt ilemẓiyen d waddal d tɣiwant Umecras. Nida nxeddem ayen din leḥwayeǧ deg-s, ama d lkarnaval, ama d les expositions, différentes expositions. Les groupes ara d-yekkin akka, les concurrents. Akka tura kan nesɛa rebɛa les groupes si lwilaya. Nesɛa Blida, Tipaza, Tamenrast akked Bumerdas. Nesɛa xemsa les groupes si lwilaya Tizi Uzzu, Wagnun, Meqleɛ, Buzgan, akked Wagnun, Meqleɛ, Buzgan, akked Tizi Raced, Draɛ Lmizan. Ila tafaska-agi, ila sous l'égide de la direction de la jeunesse et des sports, akked l'office d'établissement de jeunes, nini ɣ-yettɛawanen s les financements, bla ma nettu daɣen par le biais de l'association, bla ma nettu la direction de la culture, ɣ-yettɛawanen mliḥ mliḥ, ama s la sono, ama s les musiciens, ama s les chanteurs. D acu i d-tessawi tfaska akka am takini i Umecras? Tafaska akka am taki tettawi-d din leḥwayeǧ i Umecras. Sur le plan économique, le commerce ileḥḥu deg Umecras. Sur le plan daɣen relation humaine, ma d-yas yiwen si berra, wala, par exemple, aseggas-agi, l'année passée, s Tamenrast, ssnen s meqqaren la Kabylie. Ils ont découvert la Kabylie, découvert idurar, découvert lebḥer, découvert leḥwayeǧ. Ça fait, sur le plan humain, ça fait, premièrement, les groupes, gar-asen, ils vont se mesurer gar-asen daɣen, le niveau-nsen, le niveau-nsen n lmusiqa anda yewweḍ. Wagi d yettawi wayen yelhan, tafaska-agi. Leqdic ad ikemmel ɣef teɣzi n rebɛa wussan, wa ad issali s yiwet n tmeɣra d Akli Yeḥyaten s wudem n tejmilt i unaẓur-agi ameqqran n ccna n tmurt n Leqbayel. Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.